Hnub no wb tuaj cog tshuaj nram teb no na. Cov tshuaj no yog cov tshuaj zoo hnoos na. Leej twg hnoos ces no cov poj niam nyob nruab hlis no es nws noj kem nyob nruab hlis nws muab plab na yom. Cov tshuaj yog cov ntawd lawm. Thiab nws ho zoo tshuaj nim no uas, zoo tshuaj nim no uas txiav yeeb thiab na. Cov no yog cov leej twg haus tshuaj nees na yom, es xav txiav txoj nees txiav tsis laib li no ces yog koj twb muaj pluaj siab tias koj yuav txiav kom laib tshuaj nees no ces hu rau kuv na cov phooj ywg. Kuv muab cov tshuaj no rau nej noj na. Nej noj ces hav pab kas 100% hais tias nej tsum txiav laib na, nej noj kiag cov no nej tsis nqhis yeeb li na. Ces tau ntawm no ces wb tseem thov ntawm uas yuav ntawm uas tsi ne, tus tshuav ib kuv yuav coj los noj na yom. Kuv hnoos hnoos ces kuv yuav coj los noj ces kuv cia li zoo hnoos thiab kuv cia li zoo es nim no qhov uas tsis nqhis yeeb na yom. Thaum ub mas peb haus tshuaj liab na, xyoo 2000, nim no uas 14 15 no rau 2024 25 ces peb yeej haus tau muaj xya yim cuaj kaum xyoo yeeb na, tab sis mas kuv hnoos ces kuv los noj cov tshuaj tag ces kuv cia li txiav laib yeeb na. Kuv cia li txiav laib yeeb ces kuv twb txiav tau puag xyoo 2019 los na. Ces kuv noj cov no xwb na, noj cov no kuv cia li tsis nqhis yeeb, kuv cia li txiav laib yeeb los na cov phooj ywg na. Es kuv xyoo no kuv nyuam qhuav thov laib ntawm nws yom, thov laib ntawm nws coj los cog xwb na, ces kuv tseem coj los tuaj cog ntawm no. Wb coj tuaj cog ntawm teb Ntoo Yas no na. Sab pem no ces yog uas lawv li na. Cog, cog tej no ne, khawb tej no na, khawb tej no, tej no. Cog na, khawb tej no ne. Khawb peb ya koj tshawb qhov no, khawb qhov no, khawb no pem cog no. Sab pem no, cov tom no yog Nplog li, cov nyob tsau tsau puag tom no yom. Qhov no yog sab pem qaum na, sab pem qaum kuv daim teb Ntoo Yas lawm. Ces xyoo no ces lawv twb muab cog, xyoo no xyoo thib ob na. Cov Ntoo Yas no na, nyuam qhuav tua tshuaj tas, tuag zoo kawg li. Yog kuv daim teb Ntoo Yas kuv muab tso tso muag peb sawv daws na. Nws zoo no yom, sab pem no do do li no xwb. No zos Nplog ces nyob kiag ntawm cov ntoo ntseg ntseg no tom ntej. Ces daim teb Ntoo Yas no ces yog daim kuv muab tso tso muag na, kuv qhov av no na, qhov kuv muab tso tso muag na, nyob kiag ntawm uas qab las 52 xwb yom. Ces Hmoob nyob sab tom no na, Hmoob twb tuaj ua vaj ua tsev nyob sab tom no tas na. Lawv nyob tom no, lawv tu qaib tu npua tom no na. Fais fab tuaj ti nkaus puag tom no na cov phooj ywg. Lawv lub tsev dawb dawb nyob puag tom ntug zos no yom. Nyob pem no thaij deb ces rub los tsis tshua laib tsis tshua pom na. Ces sab tom no lawv yuav na. Sab tom no, sab tom qhov hav zoov tom no ces yog yim Hmoob tuaj nyob ntawd yuav lawm. Yog kwv tij Hmoob Vaj ntawd yuav na, los mus rau cov qhov do do pem no na yom, ces lawv yuav tag na. Ces Hmoob tuaj nyob puag tom no lawm, fais fab tuaj txog tom no lawm, ntug teb no kiag lawm. Tej no ces do do no xwb, sab tom no ces yog Nplog lub qha, do do li no xwb cov phooj ywg. Tej no ces nyob ntawm ntug zej ntug zos xwb na. No xwb wb tuaj cog cov tshuaj no, es xyoo no ces txog peb caug tuaj mam laib siv na cov tshuaj no. Yog tias leej twg ho hnoos hnoos yom, tseem ceeb thiab plaws mas yog cov poj niam nruab hlis na es nws noj txham no yom, es nws yog tias nws kem plab na. Cov tshuaj no yog ib co tshuaj zoo kem plab thiab tshuaj zoo kem plab thiab zoo kab phob nrog thiab na. Kuv yog tus noj kiag kuv thiaj paub yom. Ces wb kuj thov tau ib qho ntawm uas tus txiv ntxawm no ces wb coj tuaj cog teb no. Twb muab cia pem tsev twb tuaj tuaj kaus, ces mam coj tuaj cog. Thaub khawb pem no thaub. Khawb qhov tshav ntuj ntawd mas khawb no pem no mas. Tuaj kawg mas. Tuaj mas khawb. Hmoob tsev qhov no ne. Hmoob tsev tom no na. Hmoob tsev zoo lawm na. Tsis muaj neeg yuav ces rov qab tuaj tu lauj, rov qab tuaj tu, rov qab tuaj hlais yas lawm. Yog leej twg yuav ces txog leej twg tus tswv yom. Leej twg xav yuav los kuj tuaj rau kuv na. Kuv tus npawb xov tooj yog 5913319 5, 5913319 yom.